Televidentenan nos ta aki mardugá for di Arubus. Nos tin den karera di 5 or di mardugá i bo mira tur e trahadónan di Arubus pará pafó. Awe djabièrnè mardugá pasá di 5 or, ya promé ku 5 or kaba trahadónan a bin para aki den porta den forma di protesta huntu ku nan sindikato sta. Esaki ta na entrada prinsipal, entrada ta será, awe no tin servisio di Arubus por lo pronto te ora ku bini un solushon pa un disputa ku tin un malkontento ku tin aki na Arubus. Sindikato sta, sindikato sta ta akinan presente i Diego de Cuba ta konta nos kiko realmente ta pasando. Señor de Cuba un felis mainta. Felis mainta Speed. Sí, no, esaki ta konsekuensia di parti di gerensia pa a neglishá e trahadornan di Arubus pa asina tantu tempu. Neglishá pa drecha e busnan ku ta den mal kondishon i pa kolmo di esaki neglishá pa regla e rijvergunning di tur e driversnan di e busnan. Awe mainta nos ta kinanan un akshon di protesta i e akshon akinan lo kontinuá te ora nos mira ku berdaderamente ta bai bin un kambio den e maneho di Arubus i nos mira ku berdaderamente e busnan lo wòrdu drechá. Ta asina kinan ku nos a sinta na mesa ayer tardi, pero e reunion akinan no a dura ni dies minüt pasobra e direkteur a haña ta bon pa kuminsá grita den e reunion i kuminsá menasá hende i esei bo no ta hasi ku sindikato sta pasobra bo ta n'e adrès robes. I esaki a keda demostrá tambe ayer anochi ora nos a tene reunion konhuntamente ku nos miembronan un desishon, mi tin ku bisa, Total di e trahadornan a disidí ku ainda nos ta pone trabou abou. Ta iresponsabel di parti di Arubus pa bo ta laga e driversnan subi kaya a sabiendas ku nan no tin rijvergunning, a sabiendas ku e busnan ta den mal estado i mi ta kere ku un chauffeur mi ta kere no por subi kaya si sin e tin su rijvergunning reglá I tambe ta iresponsabel di parti di e hefe di garashi tambe pa bo ta laga e busnan aki subi kaya i a sabiendas ku nan ta den mal kondishon. Pa basta tempu kaba nos ta bin ta roga gerensia di Arubus pa mas ku ocho luna kaba pa drecha e busnan aki, drecha e airconan, drecha tur kos, pero lamentablemente nos ta ripará ku esaki nos ta pasa. Si bo por imaginá bo mes di un flota di diesinku bus internashonal ku mester ta den funshon, diestres di nan ta dañá. Ke men awe mainta e trahadornan a bisa ta basta y e accion aki ta sigui te ora nos mira solucion real pa cu e situacion di Arubus. Danki. Palabranan di Diego de Cuba aki hunto cu su miembronan di Arubus. Directamente for di Arubus, Nelson Piet Andrade pa Telenoticia.